Mo pa ti res dan gouvernman. Pa bliye ki mo ti demisione di gouvernman, hein. Mo demisione di gouvernman, epi tou letap mo krwar zot inn swiv pandan lasemenn, avek tou me deklarasion tre onet ki mo finn fer. E d'être nommé ministre aujourd'hui, c'est enn gro etap ki mo finn fransi, parski yer swar, mo pa ti ena okenn apel. Epi soudennman, mo gagn enn apel for tar yer swar ki finn demann mwa eski mo ti swete zwenn le gouvernman pou travay. Be mo swe, mo dir wi. E li tonm apik parski yer, tout lazourne dimans, mo'nn fer latourne de ma sirkonskripsion. E se la kazi totalite de tou mo bann mandan ki finn swete ki mo zwenn le gouvernman pou kapav fer avans la sirkonskripsion. E zot inn trouv le rezilta ki nou'nn fer an 2 an, an eyan bann depite e enn minis dan le gouvernman. Beaucoup de choses a été fait. Il reste encore beaucoup énorme à faire, mo konpran. Me se petit soz ki finn respir lasekirite dan la sirkonskripsion, dan boukou landrwa, e ki mo res tre pre avek mo bann mandan, e ki finn rekonfort mwa, e pou yer swar, mo'nn dir wi. Me mo pa ti kapav diskite, mo ti demande, bann la dir, non, demann twa si to anvi, wi ou non. Alors, ma repons ete la. E azordi, boukou d'apel, boukou de spekulasion, mo kouma tou dimoun. Dayer, mo krwar bann zournalis pe demann boukou plis news ki mwa mo pe gagne. E ki pe arive, mo finn, enn premie tan, mo'nn gagn mo let, mo kart d'invitasion, e sete tou. E donk, mo finn dir, par laswit, ki pe arive, mo finn gagn de apel di PMO ki finn dir mwa, konfirme si mo pe vini. Se tou seki zot inn dir mwa. Konfirme ki mo pe vini. Mo dir, mo bizin vini, dir mwa, wi, bizin vini, enn sirpriz. La, mo finn kone pratikman serten. Non, parski se enn minister a responsabilite enorm pou Lil Moris, pou enn Lil Moris meyer. Nou bien kone, se enn konba dayer ki lor le 17 Sustainable Goals. E ki lintegrasion sosial, nou bizin redwir sa lekar ant lapovrete e le ris, kouma dir, les pauvres et les riches, pardon. E donk, deza, mo finn panse toutswit dan mo servo, enn miz an plas, atraver ledikasion, atraver le spor, atraver lakonpagnman bann ONG, lakonpagnman de lafami, e ki tre inportan. E mo krwar, si nou reisi sa konba la dan Moris, Moris e peti, mo espere ki mo gagn led de tous. Kan mo dir tous, se vreman tous, afin d'amener ce combat-là et de se servir de l'argent qui est mis à la disposition pour l'intégration sociale à bon escient. E sirtou ki mo revinn dir, mintnan, mo, toultan mo diskour, mo dir, pa donn enn pwason, donn enn golet. Larzan la pou servi pou donn golet dimoun. Pa krwar ki touletan enn gouvernman bolom Nwel ki la pou donn kado. Ou bizin fer ou zefor osi dan ki. Ou'nn koz enn demann. Eski sete enn of, kom ex-lider inn dir ki aparaman bann PMSD inn gagn 40 milion of, eski ou konfirm sa, ou? Ekoute, mo krwar vremem mo pa vo nanye. Mo ena linpresion pa vo nanye. Pa gagn sou. Pa gagn sou. Pa gagn sou. Me se fo, alor. Alor, zot mem, sa ve dir mo pa vo nanye. Ok, alor, bon, bien inpe fo. Sakenn pran so responsabilite, kan pou ena enn lanket pou dir. Ou kone, pa avans nanye, parski malerezman dan Moris, kouma nou dir, avek sa defazaz de sosial, kan ou lans enn zafer koumsa, ou enn dimoun responsab, ou bizin sir ki ena boukou dimoun ki pe swiv deryer, ki pe dir enn kiksoz. Parey kouma nou dir bann zournalis, souvan fer atansion, parski kan enn dimoun lir ou zournal, li krwar ou. Raport lefe, me pa eseye donn le mwins de komanter posib. E se seki nou demande osi de lapar d'enn lider, d'enn gran dimoun ki ena boukou de personn, de partizan deryer. Pa al fer krwar enn zafer ki pa existe, ou konpran? Eski kan PMSD inn kit gouvernman, ti santi ou mal alez konsern sa parti la? Non, non. Non, non, le mouvman a été fait. D'ailleurs, mo pa pou dir retourn an aryer. Kouma sertin, yer, ti dir Pravin, li pa ti ena problem pou Pravin Premie Minis. Azordi, nou sanz enn langaz. Mo pou gard le mem langaz. Nou ti'nn fer seki nou ti bizin fer. Hein, mo finn dan mo bann deklarasion de lasemenn. Me se par laswit de listwar ki boukou zafer apre remont an sirfas, le tretman e tou leres, kouma mo finn explike. Me azordi, mo enn minis indepandan o sin di gouvernman. Mo pa'nn integre okenn parti. E vwala. Mo pa kont nanye. Kan sa arive, kouma nou dir an angle, "When we come to the bridge, we'll cross it."